Aduh, rupa-rupa bener. Baik, udah jangan ngomongin di sini. Lalakon ini. Mana Soleh? Panjang kote. Panjang kaulan. Marpel, mana Marpel? Dia memanjang ketawa melulu Marpel. Aduh, biar aku coba akhirnya kembang yang dirampit sama Praja Musti. Dia pikir memang tujuannya bakal ngerubah wujud, akhirnya diselipin bisa sunting Praja Musti. Akhirnya Praja Musti hilang wujud. Praja Musti tadi cengelek seorang santri. Berjuang mati-matian kaso ponok kaso panjang kaso ngaroyom kajalan royom kajalan sono monok sono nganjang sono patepang di jalan tepang di jalan. Walah salin busana. Praja Musti cengelek dadi satria. Bocah-bocah para wiyaga, jadi apa aku? Hah? Hah? Ada juga jadi cakep, jadi apa aku? Jadi satria. Wih. Kita ngaca dulu tuh ada kolam ikan wogan. Bener-bener, weh, nggak nyangka nggak nyana Mang Sulung. Jadi satria aku akibat apa? Kembang. Tuh. Makanya kalau pengen ke Kerawang bawa kembang. Bang tujuh rupa ya. Bolo-bolo kembang pengen ngesit susah. Wah, kasih kartu merah tuh Bang Gendang. Kartu merah. Pelanggaran. Pelanggaran. Mang Iyas. Mana dia? Oh, belanja. Pimpinan kaulan. Waduh. Satria tapi suaranya begini urup apa enggak panjang? Oh, berarti kudu dikecilin. Hah? Kurang suaranya. Iya, kalau kata saudara gue mah Narya, kesatria mah kita kudu ngeletis. Apa ngeletis? Ngeletis orang mateng. Waduh. Berarti kudu dirobah. Kelepasan aku panjang. Ning nong. Eladalah. Iwaku satria. Siapa-siapa mau maju aku lawan. Saudara tinggal saudara. Bertempur maju terus. Lir ibaratkan badra ke batang erawa. Rupa-rupa panjang. Iya. Ning nong. Rupa udah jadi satria aku panjang. Soalnya apa nggak gampang jadi satria. Karena jadi satria mah bukan cuman muka yang bagus, bukan cuman pakai yang bagus, tapi akhlak budi pekerti, kelakuan kudu mencerminkan seorang satria nulung kanu butuh, nganter kanu keder, nolong kanu kasasar. Itu. Tapi rasanya aku songan ini panjang. Kayaknya mah tidur nyerendek di situ enak di bawah pepohonan angin semliwir. Oh ngantuk. Manjaknya marah mulu bintang tamu. Dari Bandung itu. Aduh. Baik panjang aku bakal nyerendek di sini, aku bakal tidur. Akhirnya Praja Musti dia tidur karena emang capek, dia keenakan, dia pulas tidur di taman yang segitu damai, di taman yang begitu indah sejuk karena memang kembangnya warna-warni. Angin semelingir, banyaknya kicau burung, wewangian di mana-mana, dan rupanya emang taman ya Mang Pulung, ya Mang Kinoy, ya Mang Nedi, emang adanya di taman. Disinilah emang ini taman tempat kesukaannya Dewi Panowati, istri dari Prabu Duryodana, yang memang lagi main keiring sama emban, emang yang lagi jalan-jalan, yang lihat dari jauh ada Sinatria yang lagi istirahat, yang lagi tidur, karena memang apa, udah Panowati masih cinta, masih suka sama Arjuna. Karena paras ini satria dari jauh kayak Arjuna, perawakannya kayak Arjuna. Makanya disangkanya emang Arjuna yang ada di dalam alun-alun Taman Negara Astina. Disinilah Panowati keiring emban nyampenya di Taman Negara Astina. Taman Negara Astina. Bibi emban, bibi emban, bibi emban. Busit, ada apa Den Ayu? Buruan kemarin rasanya kaulah pengen ngadem, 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 ngadem di taman, ngadem, ngadem. Rasanya gerah di dalam istana, kalau kita di luar mah kayaknya adem. Busit, dulu. Ngapa? Dulu-dulu aja ngapa? Belum pakai celana. Emang habis ngapain Bibi Emban? Ih, pakai tadi mah pakai kain, habis kaulan topeng. Buru atuh Bibi Emban, buru itu kayaknya indah, kayaknya enak di taman. Akhirnya Dewi Panowati keiring emban, dia nyampe di taman, kaget ngeliat Sinatria yang tidur, disangkanya mah Arjuna. Buru Bimbana tuh jalannya buruan. Sabar, ini selopnya ribet bener. Tunggu Den Ayu. Buruan. Ada apa Den Ayu? Apa aku mantan pacar tukang bohong? Dia memang maksa, makanya aku rada kangen. Tukang goong mah kadang-kadang kalau aku nggak mau dia mah main paksa. Ah, lobang yuyu. Mana Kang sama masih ingat apa enggak sama aku? Aku orang Ceriu. Udah, atuh jangan apa bayemban. Ih, malu ada Mang Nunu. Dia mah tukang ceblak-ceblok Bang Nunu. Itu satria kayaknya mah Arjuna. Ih, bukan Arjuna. Arjuna? Ih, bukan. Coba itu Bibimban lihat yang dekat biar jelas ngelihatnya, biar dangkal. Lihat, lihat, lihat. Isit, bukan. Lihat dulu, lihat, lihat. Wendra. Belum ditegesin sama Dewi Banowati. Kita ceritakan nyampe nya Resi Dorna yang lihat Dewi Banowati dan juga para anggota dari negara Astina, Citra Yuda, Citra Si, Citra Soma, Citra Gada, Kartomarmo juga ngeliat bahwa ada seorang satria tidur di dalam taman. Makanya Dorna langsung buru-buru. Makanya Dorna langsung ngambil siasat, ngambil keputusan yang cepat. Ah, Jawa, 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 Jawa. Citra Si, Citra Yuda, Citra Soma, Aswatama itu lihat, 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 lihat. Ah, ada lama gue Resi Dorna. Dorna bela beberan rempuk dukung sauyunan bernikaten bernikaten pawangunan. Sialan bener, Aswatama, Citra Yuda, Citra Si, buru, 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 buru. Kageuy. Enak bener dia nyerende di bawah pohon bari tidur. Kumeler di pawanangan, pokono jadi pantra. Salajana ulah nyian kawangan, sabana uwi pangeran. Ada berapa? Tuh lihat, no, no, no. Mundur. Senin tambah Senin. Ampun Pak Irawan. Senin tambah perapatan terlampar. Kumaha Bos Emin? Keperapatan. Nyerimpet datangnya itu Citra Yuda. Ada berapa? Mundur. Hapun tanah di hapun Parete Aceh pangumang. Tobat Pak RW Lambeng. Hapun tanah di hapun Pak RW Lambeng biaya kelepatan. Kawisin jadi pelipur perlepas. Maunana kena kabunuh kerbingung. Aku oh kaget. Oyong gandong kepirangan sing jadi apa darwi hari apa darwi pojok menteng mana aturan bapak. Ada berapa guru? Lihat penyusup. Anu mana? Enak bener udah ngerokok. Mundur, mundur. Kau usah jadi pelipur. Apa ada yang bedong mempeng? Oyong retro kekurang roh. Apa ada yang bedong menteng deui. Kumasuling, kumasuling, kumasuling. Suling teh witami. Naonana bosemin. Paralembar. Suling teh witami. Ampun bosemin anunya. Kumakuring, kumakuring. Paralembar. Penitia hiburan deui. Nyangakeun Paen Subang nyangakeun. Dinten kamari. Kumaha? Harapanku si pasine. Ya. Ari Neng Nining aya keneh. Eupes. Jeung garis. Naonana? Buah hati. Bapak RW 01 aya keneh. Mememeti. Bareng-bareng Tobat Pak RW Rambe. Mana bareng wong iki Naonana Bos Emin? Selira bayang wae. Bareng-bareng Darah puluh. Salajengna dengan hati. Adik darah puluh. Aku sendirian. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Irawan. Naonana Bos Emin Cikibul nu berehan. Ampun Pak RW anu berehan. Ari Jang Didi aya kitu. RT Engki. Hatur nuhun, Pak RW Engki hatur nuhun. Baledo. Ku imut ditenggarkeun. Channel Tugas Saya Audio pasti. Channel Tunas Jaya Audio anu cakep. Salah aja. Nah, adik Roni Kinoy. Bapak Saman, ayah Pak Saman. Seriki Bagehan PPP PPP apa. Enak. Naonana kameramen Nusatya. Rasa. Aya paeda mantung asih ang eng eng ang eng luka cipta panedin pasaman angsarek tepang nembongan mangsarek ang. Kun nirahan ningali layuan kaget kun nirahan ningali Tersangka gunung tersangka horeng kieu balukarna. Aduh. Ieu Rama Burasidor. Oh. Pandita Jajara Sokalima kaget lihat ada yang datang, kaget lihat ada Sartia, tidur. Kagetnya Rama Burasidor. Ngeliat itu satria lagi nyerene di pohonan, ngeliat itu satria lagi santai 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 saya. Ya Bos Emin. Dia mah nggak tahu ini negara Astina, negara Astina. Dia mah enak tidur di situ baru nyerene, adem rupanya, enak rupanya. Dia mah nggak tahu ini siapa yang nyampe, dia mah nggak tahu ini siapa yang datang, dia mah nggak tahu. Rama Burasidorna, ini Rama Burasidorna. Gawe batu kotor. Ini Rama Burasidorna. Ngapa Rama jadi dijorokin aja tamat? Ama pengen nyanyi, dijorokin. Ini Rama Burasidorna. Lagi nyanyi, mau nyanyi. Hah? Lagi bang cekuk, tukang goong itu. Masih kong sama. Orang rawa sapi. Oh tadinya orang rawa rokok. Terus? Emang? Ada saksi hidup. Lagi diangkat-angkat tong tenang. Udah nggak ada suaranya mikirin irama. Lebah ini malam ketempuhan dia jaga gawang. Aduh, kita doain uak kita, saudara kita yang lagi dirawat biar cepat sembuh ya panjang. Biar pada waras, yang tadinya asal waras kudu jadi waras. Yang tadinya sehat kudu jadi sehat ya buat semuanya. Panjang, tukang son, penonton, bapak panitia, tukang dagang biar pada sehat semua. Kali aja kalau sehat mah kita ditanggap lagi. Tuh, satria.